Tēnā tātou. Ko Te Upoko o Tahumata te maunga, ko Wairiwa te roto, ko Okana te awa, ko Ngāti Erakehu te hapu, ko James Daniels tōku ingoa. So I'm of the generation that followed those who fought the claim and I sat on Te Runanga o Ngāi Tahu for 19 years representing Wairiwa But now I'm putting a call out to those of you who are younger than me to let your fingers do the talking. and go to the Naitahu website to fill out the form and function review. It's time for you to have a say in our and your future. Motatoa Mokauria Muriyakene.